Good evening. Itu Akashvani Kohima. Sam laga khobor puri ase, moi Sula Longkamtser. Pohila headlines. Nagaland Governor La Ganesan para Peren district visit kurishe, sorkar offices laga heads aro civil society organization khan ke log paishe. Public Accounts Committee para Naga Hospital Authority Kohima aro Dimapur District Hospital te spot verification lui thakishe. Parliament laga duita house aji para 2 din hoi kena Manipur te hua hinsa aro alag issues opor te kotha kuri kena adjourn kurishe. Aro NPSC para HSLC aro HSSLC laga compartmental aro improvement examination 2023 laga provisional result announce kurishe. Itia pura khobor. Nagaland laga Governor La Ganesan aji Peren visit kurishe, government offices laga head khan aro civil society organizations khan logote meeting lui thakishe. Itu occasion te kotha kuria homoi Governor para bhal infrastructure, education, healthcare, bhal rasta aro zarurati bank laga facilities khan diwole opor kotha kurishe. Tai para state laga sob school aro colleges khan ke new education policy adopt kuribole koishe. Kuntu para India laga education standard do dunia level te uthai dibo. Governor para sorkar laga health logo juria kisuman schemes, Jal Jeevan Mission aro Jan Dhan opor kotha kurishe. Tai para itu te juri kena thakia departments khan logote itu schemes khan manu khan ke punjai diwole koishe. Ganesan para bosti khan te banking aro financial facilities khan zaruri jankari janai diwole karone financial literacy camps laga dorkari janai dishe. Drugs chola dangor wala hui jate Governor para civil societies aro kanun enforce kuria agencies khan ke drug chola opor te takatwar upai lobole koishe. Public Accounts Committee, PAC para aji Naga Hospital Authority Kohima laga spot verification luishe. Agriculture laga advisor Mathang Yatan para lui kena PAC team para kisuman equipments thakia nathakia aro condition opor inspect kurishe. Itu inspection te paishe ki October 2020 te 72.78 lakh rupees to blood separation unit laga 27 equipment karone pelaishe, hoilebi itu unit to equipment te defect thakia karone kam nakuri kena rakhi ase koishe. PAC para blood bank laga status aro sob equipment laga kam kuria nakuria saishe. PAC para piche te tele ICU hub aro 10 ta bisna ICU ward kuntu COVID laga sankat homoi te hotai karone convert kurishe, itu sob inspect kuri thakishe. Itu eki din te PAC Dimapur District Hospital visit kurishe. Parliament laga duita house para Manipur te hua hinsa aro alag issues te aji 2 din hui kena kotha kurishe. Lok Sabha aro Rajya Sabha aji karone adjourn huishe. Lok Sabha te 12 Sam te first adjourn kuria piche te House lupa te Congress laga members, DMK, JDU, Shiv Sena, UBT aro alag khan itu issue opor te slogans uthai kena kotha kurishe. Tai khan para House te Manipur laga issue opor Prime Minister Narendra Modi laga statement demand kurishe. BRS, BSP, Samajwadi Party laga members khan aro alag khan bi itu opor utishe. Parliamentary Affairs laga Minister Pralhad Joshi para koishe, sorkar hoile itu te kotha kuribole tayar ase aro koishe Manipur issue opor te opposition para kotha bachi kuribole rukhi di ase. West Bengal para kunba BJP members para state te hua hinsa opor TMC sorkar laga khilaf slogan uthaishe. Rajya Sabha te House first adjournment 2:30 PM te hua piche te Chairman Jagdeep Dhankhar para Business Advisory Committee laga alag alag legislation laga kotha bachi kurishe. Aam Aadmi Party members para Government of National Capital Territory of India Amendment Bill 2023 khan laga opor te faisla khan dishe. Alag opposition member khan ki eki homoi te oppose kuri kena aji karone House adjourn kurishe. Nagaland Board of School Education para HSLC aro HSSLC laga compartmental aro improvement examination 2023 laga provisional results ulai dishe. HSLC compartmental examination laga pass hua laga percentage tu 43.58 thakishe. Aro improvement examination te 30 candidates te 27 jon qualify huishe. HSSLC compartmental examination te pass percentage tu hoile arts te 56.88, commerce te 62.50, aro science te 34.98 thakishe. HSSLC improvement examination te arts stream para ekta candidate exam dishe aro pass huishe. Hoilebi science stream te 35 candidates dishe aro 18 pass huishe. Nagaland Board of School Education para etu bar sobse pohila wala HSSLC karone compartmental exam aro improvement examination tu HSLC aro HSSLC duita karone bi lui thakishe. Apni khan Akashvani para dia khobor huni ase. Apni khan para etu khobor News on Air app aro YouTube channel AIR News Kohima para hunibo paribo. Naga People's Front, NPF party para Manipur te hua ghatna kuntu te duita maiki nanga kuri di kena rasta te birabole dia aro bia kam kuri dishe, kuntu sob hoile Meitei community mob para kurishe, etu opor te tai khan para ninda kuri ase. Ekta ninda kuria kotha koa te NPF legislature party laga leader Kuzholuzo Nienu para koishe, party para central sorkar etia etu opor te kam kuribole aro victims khan ke nyay dibole koishe. Tai khan para etu central sorkar ke dukh pai kena thakia Manipur state ke shanti wapas ani dibole onurodh kurishe. Party para etu narukhi na Supreme Court para tai khan laga dangor concern dikha karone aro sorkar para action nalua te tai khan para kam kuribo koa te mon khushi janai dishe. Etu laga ghatna kuri kena Nagaland Pradesh Congress Committee, NPCC para etu ghatna ke ninda kuri kena koishe ki bhayankar ghatna hua toh eku court te kunu karan te bi nyay dibo naparibo. Ekta press release te NPCC President S Supongmeren Jamir para koishe, etu hoile law aro order para desh laga bacha maiki khan ke raksha kuribole naparia te dikhai ase. Chief Minister laga advisor aro India laga Athletics Federation, AFI laga Vice President Abu Metha para aji Nai Delhi te AFI laga Planning Committee laga Chairman Dr. Lalit K Bhanot logote meeting lui thakishe. Metha para aji kali Thailand te lua Asian Athletics Championship kuntu te Indian athletics team ekdam bhal performance aro India para record breaking 27 medals jitia opor te Dr. Bhanot aro AFI ke mon khushi janai thakishe. Etu meeting te North Eastern region aro alag para Nagaland te athletics thakia track aro field khan uthai dibole laga rasta opor kotha kurishe. Coach khan aro technical officials karone AFI laga support para sobse uncha aro bhal education program Nagaland te lobole laga plan ulaishe. Kuntu para region sob labh hobo. Etu meeting te national aro international coach para guide kuri kena talented thakia athletics karone special coaching camp thakibole kotha kurishe. National Testing Agency para Common University Entrance Test Postgraduate 2023 laga result declare kurishe. Candidates kun khan etu exam dishe, official website te para result check kuribo paribo. Tweet ekta te University Grants Commission laga Chairman M Jagadesh Kumar para candidates khan ke nijor university aro institutions khan te aro age jankari karone sampark rakhibole koishe. Supreme Court para aji Congress leader Rahul Gandhi opor thakia criminal defamation case mane naam bia kuri dia case te interim suspension mangya laga onurodh hatai dishe. Congress leader para court para dia saza te ekbar rukhi dibole petition file kurishe, kuntu hoile Gandhi para 2019 Karnataka election rally te Modi surname laga opor te kotha kuria te ase. Apex Court para senior advocate A.M. Singhvi aro advocate Prasanna S kuntu Gandhi karone uthi ase, tai khan laga onurodh bi hatai dishe. Justice B.R. Gavai para lead kuri kena thakia bench para koishe, etu case laga alag side nahuni kena case ke age jabo naparibo. Top court para complain kuria Purnesh Modi aro Gujarat state logote etu opor te notice issue kurishe aro etu case toh 4th August te lobole ase. Aro Indian Meteorological Department, IMD para North East region te halka para olop aro sob eki barish giribole koishe. IMD para aro koishe ki Nagaland laga bishi jaga te olop barish aro andhi tufan ahibole aro kunba jaga te jor para barish puribole tufan logote etu koi thakishe. Cooper Sis te aro headlines tu para janai di ase. Nagaland Governor La Ganesan para Peren visit kurishe, sorkar offices laga heads aro civil society organizations khan ke log paishe. Public Accounts Committee para Naga Hospital Authority Kohima aro Dimapur District Hospital te spot verification lui thakishe. Parliament laga duita house aji para 2 din hoi kena Manipur te hua hinsa aro alag issues te kotha kuri kena adjourn hoishe. Aro NPSC para HSLC aro HSSLC laga compartmental aro improvement examination 2023 laga provisional result announce kurishe. Aro aji rati laga Nagamese khobor iman te ses hui ase. Apni khan sob ke bhal rati hobe.